Reisiettevõtja majandustegevuse teate esitamine majandustegevuse registris. Majandustegevuse registrisse saab siseneda ID-kaardi, mobiili-ID ja Smart-ID-ga. Sisenedes majandustegevuse registrisse, jälgige, et olete õiges rollis, ettevõtja rollis. Seejärel valime nupu Esita majandustegevuse teade, kust avaneb loetelu valdkondadest. Valime turismi valdkonna ja reisiettevõtjana tegutsemise. Seejärel avaneb reisiettevõtjana tegutsemise majandustegevuse teatevorm. Esmalt saate kontrollida, kas teie kontaktandmed on õiged. Kui ei, saate neid muuta. Vajutades nupule Muuda kontaktandmeid. Seejärel esitate teate esitaja telefoninumbri ja teate esitaja e-posti andmed. Valides nupu järgmine samm, salvestuvad teie sisestatud andmed. Järgmisel lehel saate esitada reisiettevõtja tegevuskoha andmed ja juhul, kui te kasutate kaubamärki, siis ka kaubamärgi kohta käivad andmed. Tegevuskoha lisamiseks valige aadress, sisestage aadress. Punase tärniga on tähistatud andmeväljad, mis on kohustuslikud täitmiseks. Ja juhul, kui on reisiettevõtjal ka veebileht, lisage veebilehe andmed. Kui on tegevuskohti rohkem kui üks, valige nupustud lisa uus tegevuskoht ja saab täita täiendava tegevuskoha andmed. Kui tegevuskoha kohta rohkem andmeid ei ole ja kaubamärki ka, kaubamärgi andmed on ka esitatud, valige järgmine samm. Seejärel valite oma tegevusala või tegevusalad, millist reisiettevõtja teenust te pakute. Tegevusalade valimisel näitab süsteem minimaalse kohustusliku tagatise summa. Kui tegevusalad on valitud, sisestage tagatise andmed oma poliisilt. Lisage tagatise alguse kuupäev ja lisage tagatise lõpu kuupäev. Seejärel lisage tagatise andja andmed. Juhul, kui te ei leia tagatise andjat RIP-menüüst,
Võtke ühendust registri kasutaja toega ja edastage neile oma tagatise andja andmed. Registri kasutaja toe e-posti ja telefoninumbri leiate alt jalusest. Ja seejärel lisage tagatise dokument. Soovitame teil tagatise dokument lisada majandustegevuse registris, sest sellisel juhul ei ole teil vaja e-posti ega tavaposti teel saata eraldi tagatise dokumenti TTÜTA-sse, vaid TTÜTA saab need andmed juba majandustegevuse registri teatest kätte. Juhul kui teil on täiendav tagatis, nagu näete, siis süsteem ei lase teil vigast tagatist esitada. Ja te peate parandama siin taotluses esitatud andmed. Antud juhul on siis tagatise kehtivuse kuupäev valesti esitatud. Kui te ei soovi uut tagatist, kui teil tegelikult ei ole täiendavat tagatist, siis võite saata selle rea kustutada. Süsteem summeerib automaatselt teie poolt esitatud tagatiste summa. Kui tagatise andmed on esitatud, valige järgmine samm. Järgmisel lehel on teil võimalus esitada oma partnerite andmed. Et juhul kui te olete annud oma paketreisi edasimüügi õiguse ka teistele ettevõtjatele ehk vahendajatele, siis saate lisada nende ettevõtjate andmed. Tarbijatel on võimalik registrist näha, kes on ametlikud edasimüüjad. Kui teil on partner, siis lisage tema registrikood, käivitage otsing, soovi korral lisage tema posti aadress ja tema kontaktandmed. Kui teil on partnerid palju, siis lisage kõik oma edasimüüjad. Kui edasimüüjad on esitatud, siis valige järgmine samm. Viimaselt lehelt avaneb nupp esita, millele vajutades saate esitada reisiettevõtja majandustegevuse teate. Ettevõtja majandustegevuse teade on nüüd registrisse esitatud. Selle andmed on registris näha ja seejärel saate süsteemist välja lõpetada.